Рахизфарсы районы ЗАГС цал азы кусы, уал азмӕ дзы баиу кодтой бирӕ ӕрыгон къӕйттӕ. Ӕмӕ ӕрмӕст ӕрыгӕтты нӕ, фӕлӕ ма кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хистӕр кары адӕмы дӕр сӕ куыстыл иууылдӕр сты ӕнувыд. Коронавирусы низ куы апарахат, уӕдӕй нырмӕ кусынц ӕппӕт домӕнтӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ. Ацы аз райдианӕй абоны онг районы регистраци скодтой фӕндзай иу къайы. 266 ӕвдисӕндары та рафыстой ноггуырдтӕн. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ай у махӕн нӕ архив. Ацы ран ӕвӕрд сты чингуытӕ 42 азы ермӕ райгуырды тыххӕй. Гусаты Ларисӕ ЗАГС-ы кусы 11 азы, уӕдӕй абоны онг адӕмӕн лӕггад кӕны зӕрдиагӕй. Коронавирусы рӕстӕг сӕ куыст не рлӕууыд, фӕлӕ ӕппӕт домӕнтӕ ӕххӕст кӕнгӕйӕ архайдтой. Абон цы уавӕры кусынц, уый тыххӕй нын Гусаты Ларисӕ бӕлвырдӕй радзырдта. Нӕ куысты мидӕг бирӕ, тынг бирӕ адӕм нӕм цӕуы, тынг бирӕ фарстатӕ и адӕммӕ, ӕмӕ уыцы фарстатӕн хъуамӕ алкӕмӕн дӕр раттӕм дзуапп. Апрелы, майы, июны уыди нын сӕрмагонд график. Уыцы графикмӕ гӕсгӕ мах адӕмы истам, уыдис нын сӕрмагонд бонтӕ. Адӕмы фарстатӕм хъуамӕ лӕмбынӕг дзуапп радтаиккам, стӕй иууылдӕр сӕ гӕххӕттӕ сын сӕ къухы бакодтаиккам. Адӕм цыдысты тынг бирӕйӕ. Алы бон дӕр 60 адӕймаджы бӕрц къуыри ӕртӕ боны кусгӕйӕ сӕ куыст къаддӕр нӕ кӕны ӕмӕ кусджытӕн ӕхсызгон у, ӕрыгон адӕмы циндзинадыл иумӕйагӕй бацин кӕнынц. Уымӕй уӕлдай ма Уӕрӕсейы президенты уынаффӕмӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕн ӕхцайӕ баххуыс кӕныныл дӕр бакуыстой. Нӕ куысты ма нын уыди ноджы ахӕм бардзырд. Уӕрӕсейы президент бауынаффӕ кодта, цӕмӕй пандемийы рӕстӕджы сывӕллӕттӕн баххуыс кӕной ӕмӕ сын хцайӕм сӕм фӕкӕсой. Уыцы куыст дӕр фӕкодтой ЗАГС-ы кусджытӕ иууылдӕр, ӕнӕхъӕн республикӕйы кусджытӕ ӕмӕ скодтой списоктӕ. Адӕмӕн лӕггад кӕнын, уый у ЗАГС-ы кусджыты сӕйрагдӕр хӕс. Чи сӕм ӕрбацӕуы, уыдонмӕ алкӕмӕ дӕр ис фӕндтӕ ӕмӕ бӕллицтӕ, ӕмӕ сын ацы галуаны зӕрдиагӕй баххуыс кӕнынц. Айларты Эмилия, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ.